komið svo langt hérna út. Ég var sem að senda þig skilaboð, ég bara gaf, þetta er ekki að koma hjá honum. Það var bara þegar þið kunni skrifa ekki. Já, það var rottrúið. Rottrúið. Heitir það það? Já. Ég vissi það ekki. Rottrúið. Kunni skrifa rottrúið. Heitir það rottrúið? Það er líkt skrifið, ég ætla þess að mjög út á Það er svoleiðis. Er það rafa sínlaug? Nei. Hver er að gera bensínlaus í bröð? Ég hef ekki séð það í mörg ár, sko. Það var bara annars stað. Hann lánaði okkur mikið. Takk á. Er hann ekki hittur? Nei, hann er það sem við erum að það.
power wheel in it. Nei, ekki frá þetta bara fjölnir og akkurir hérna. Og það nýtja. Það mun það lítið nú. Ef og hefði. Það mun bara horfa það. Ja, ég ætla að Thank you.
Ah, já, það er ekki dæmt. Það er skapti.